Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Республикӑн 9 уйӑхри аталанӑвне правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗри тепринчен хитререх. Республикӑра наци тумӗн уявӗ иртрӗ. Ӗҫре ҫеҫ мар, спортра та маттур, хастар та хӑюллӑ хӗрарӑмсем старта тухрӗҫ. Ҫеҫпӗл электромеханика завочӗ, ВНИР тата ытти пӗрлешӳсем кӑҫал продукци калӑпӑшне ӳстернӗ. Ҫӗмӗрлери автофургон кӑларакан заводпа Август фирма вара чакарнӑ. Промышленноҫ, ял хуҫалӑх тата ытти тытӑмсем кӑҫал еплерех аталанса пынине паян правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. 9 уйӑхри ӗҫ-хӗлпе экономика, промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Инна Антонова паллаштарчӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан республикӑра ытларах, 300 пин тӑваткал метр ытла ҫурт-йӗр хута янӑ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Виҫӗ объект тӗлӗшпе ыйтусене татса памалла. Ҫынсем строительство организацийӗсемпе пая кӗрсе ӗҫ хучӗсене алӑ пуснӑ, укҫа куҫарса панӑ, анчах ҫуртсене хӑҫан хута ярасси халӗ те паллӑ мар. Соляное микрорайонти пӗр ҫурта хӑпартма, сӑмахран, яваплӑ организацие паянхи кунччен те палӑртман. Победа компани те шанса панӑ тивӗҫе йӗркеллӗ пурнӑҫламасть. Строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗр ҫурт тӗлӗшпе ыйтӑва татса панӑпа пӗрех терӗ. Ӑна ҫитес ҫулхи иккӗмӗш кварталта туса пӗтерме, ыттисене те вӑхӑта тӑсса ямасӑр хӑпартма шантарчӗ. Ырӑ улшӑнусем пирки министрсем хавхаланса пӗлтерчӗҫ. Республикӑра ҫарпа хӳтӗлев тытӑмӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларасси лайӑх аталанать. Саккассем ҫителӗклӗ. Чӑваш Енри предприятисем ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртессипе Раҫҫейре малтисен ретӗнче. Ваккӑн сутмалли тавар ҫаврӑнӑшӗ те лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. 9 уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 26 пин те 220 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 27 пин тенкӗрен те ытларах пулмалла. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ вара пӗчӗкрех, 17 пин те 805 тенкӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вуннӑмӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑхӗнчи ӳсӗмсене тишкернӗ май кӑҫал ҫанталӑк ҫав тери шӑрӑх тӑнипе акнӑ лаптӑксен пӗр пайӗ пӗтнӗ пулин те хуҫалӑхсем ҫав-ҫавах 628 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнине палӑртрӗҫ. Сӗт суса илесси хӑпарнӑ, услам ҫу, хӑйма тӑвасси вара чакнӑ. Макарон-кӗрпе хатӗрлессипе те лару-тӑру япӑхланнӑ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗ чакса пырать. Ҫулталӑкра 42 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку енӗпе республика Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗ Шупашкарти инкек пирки уйрӑмах ҫивӗч калаҫрӗҫ ларура. Иртнӗ эрнекун Монолит строй компанире ҫурт хӑпартнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ икӗ арҫын ҫӗр айне пулса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак пулӑм пире хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине асӑрхаттарать. Ҫавӑнпа та влаҫрисен ҫынсен сывлӑхне упрассишӗн тата вӗсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатассишӗн ҫине тӑрсах ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Иртнӗ эрнере районпа хула пуҫлӑхӗсем республика Пуҫлӑхне коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлессипе еплерех ӗҫлени ҫинчен тӗплӗн каласа панӑччӗ. Ку енӗпе кашниех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарнине эпир те хыпарсен кӑларӑмӗнче пӗлтернӗччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар пуҫлӑхне вара паянхи ларура та сӑмах тиврӗ. Хулана аталантарма хыснаран сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ пулин те улшӑнусем кунта пулманпа пӗрех, терӗ Михаил Игнатьев. Урамсенче ҫӳп-ҫап куписем, паркра ӑпӑр-тапӑр йӑваланса выртать. Хуҫасем вара ку ыйтупа ӗҫлеме васкамаҫҫӗ. Республика ертӳҫи хула администрацийӗн пуҫлӑхне ҫакӑн пирки тепре асӑрхаттарчӗ. Ольга Чепрасова хӑйӗн ӗҫне малашне тӗплӗнрех туса пыма шантарчӗ. Мӗнех, пурнӑҫ кӑтартӗ. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук тенӗ пек пулса ан тухтӑр тесен кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламалла. Михаил Игнатьев халӑх ӳпкелешни ан пултӑр тесе кашни тытӑм ӗҫне малашне унчченхинчен те ҫивӗчрех тӗрӗслесе тӑрас пирки пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ чухне йывӑрлӑхсем пирки тӳрремӗн каласа параҫҫӗ. Курнӑҫайманнисем вара Инстаграмра сахал мар ыйту ҫӗклеҫҫӗ. Михаил Васильевич май килнӗ таран хурав пама тӑрӑшнине, министрсен ҫавӑн пекех районпа хула пуҫлӑхӗсен те хастартарах пулмаллине аса илтерчӗ. Кашни ыйтӑва вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Чикӗ леш енчи инвесторсем укҫа хывнипе Чӑваш Ен Сычуан агропарк тӑваҫҫӗ. Муркаш тата Пӑрачкав районӗсенче сӗт тирпейлекен заводпа выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ ҫитес виҫӗ ҫулта ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Эхветкасси ялӗ ҫывӑхӗнче Китайран килнӗ инвестор сӗт тирпейлекен завод хута яма палӑртнӑ. Анчах та вырӑнти халӑх ҫӗнӗ завод ҫӗкленипе кӑмӑллах мар. Кунта пурӑнакансене чи малтанах экологи ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Халӑхра тӗрлӗ хыпар-хӑнар ҫӳрет. Китай ҫыннисем Муркаш ҫӗрӗ ҫинче ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултаракан предприяти уҫасран шикленеҫҫӗ иккен. Замок тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫакнашкал. мнение, в общем, переживания. Вӗсем хотят унта, в общем, строить вашин общежитие хӑйсен халӑхӗ валли и завод тоже молоко, молочный завод, где молокооператор завод тӑвасшӑн. Ну, первый, конечно, унта производство лайӑх пӗлетпӗр, мӗнле последствия приведет. И пӗр халӑх хирӗҫ пулчӗ ӗнтӗ. Пулас агропарк пирки хальлӗхе пӗр хыпар та ҫук. Вӑл 41 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнни ҫеҫ паллӑ. Китай компанийӗ ҫак ҫӗре илнӗ чухне, илме пуҫланӑ чухне ҫӗрӗн хӑйӗн хуҫи те ӗнтӗ тепӗр компани ҫакна сутма пуҫлани пире систермесӗрех ҫак мӗне пурнӑҫланӑ вӗсем пӗр-пӗринпе хӑйсен килӗшӳне тунӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн те пачах та систермесен те пулать, анчах та ҫав пек пысӑк проектсем реализацилесси вӑл район территорийӗнче вырӑнти халӑхӑн шухӑшне пӗлмесӗр, вырӑнти влаҫсен шухӑшне пӗлмесӗр туни тӗрӗсех пуҫланса кайнӑ тесе каласшӑн мар эп. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ каланӑ тӑрӑх, китайцсем Чӑваш Республикине экологи енчен таса регион тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре паха продукци туса илме майсем ҫителӗклӗ. Пирӗн манчӗ вӗсем животноводство комплексӗ те строить тӑвасшӑн, ӗне выльӑх тытмалли комплексне те строить тӑвасшӑн. Ӗне выльӑхне тусан, миллиард тенкӗ ҫакӑнта чиксе хурсан, камӑн кама интереслӗ пулма пултарать вӑл хӑйӗн ҫӗрне, хӑйӗн ӗҫлекен ҫӗрне пӑрахӑҫлама. Ун пек, ну, япӑхлантарса, варлантарса пӗтерме. Килен, миллиард тенкӗ чиксе хуран ҫӗрне япӑхлантаран та тухса каян. Паянхи кун эпир ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр, пурте куртӑмӑр. Пурте вӗсен ӗҫлеттересшӗн, вӗсем килнипе савӑнаҫ. Пӗрремӗш раз 25-30 ҫул хушшинче ӗҫ вырӑнӗсем ялта пулнӑ тесе ӑнлантарса параҫ. Паян ҫак техникӑна куратпӑр. Кун пекки ведь йывӑҫсен хулӑнӑшӗ 35-40 сантиметр паянхи кун. 25-30 ҫул нимне туман. И эпир шансах тӑратпӑр, что ҫак проект да вӗҫне ҫити пӗрле илсе ҫитеретпӗр тесе. Пӑрачкав районӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. 5000 гектар ҫӗр лаптӑкне Китай инвесторӗсем 25 ҫула тара илнӗ. Кунта выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ пулӗ. Эпир ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Строительство валли оборудовани Европӑран тата Китайран кӳрсе килетпӗр. Ку пирӗн корпорацишӗн ҫеҫ мар, вырӑнти халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Районта пурӑнакансем валли 200-250 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ют ҫӗршыв инвесторӗсене Чӑваш Енре ҫул уҫса парасси. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳрес хӑрушлӑх та пулмалла мар. Республика ертӳлӗхӗ экологи ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗ. Хулана тирпей-илем кӗртесси кӗркунне те иксӗлмест. Шупашкарта типнӗ ҫулҫӑ, ҫӳп-ҫап тасатаҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка юсаҫҫӗ. Пӗрремӗш юр лариччен ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ паян тӗп хула администрацийӗнче. Керчьри пӑтӑрмах сыхлӑха вӑйлатма хистет. Шупашкарти пур ача сачӗпе шкул ҫуртне те кӗмелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене ют ҫын лекессинчен хӑтармалла. Иртнӗ эрнере ирттернӗ тӗрӗслевсем хӑш-пӗр кӑлтӑксене тупма пулӑшнӑ. Вырӑнти ертӳҫӗсене асӑрхаттарса йышӑнусем туни пирки палӑртрӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Унсӑр пуҫне пухӑннисем ачасен преступлени ҫулӗ ҫине тӑрас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра ҫул ҫитменнисем саккуна пӑсни пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартуран сахалтарах. Апла пулин те хӑш-пӗр шкулсенче лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Паян иккӗмӗш килте 500 ача майлӑ учетра тӑрать. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшне ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен районсенчи комиссисенче шута илнӗ. Вӗсемпе ятарлӑ специалистсем тимлеҫҫӗ. Грипп чирӗнчен сыхланасси – ларури тепӗр ыйту. Ку чиртен тата шӑнса пӑсӑлассинчен асӑрханассипе утӑ-ҫурла уйӑхӗсенчех ӗҫлеме пуҫланнӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне вакцинӑн пӗрремӗш партине кӳрсе килнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа раштав варричченех прививка тума пултараҫҫӗ. Паян ку ӗҫе 1400 яхӑн воспитатель, 8000 ытла ача садне ҫӳрекен, вӗсене пӑхса тӑракан 1000 ытла ҫын пурнӑҫланӑ. Тӗп хулари шкулсене илсен 17 000 вӗренекен тата 1500 майлӑ вӗрентекен прививка тутарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ку вӑхӑтра шӑнса пӑсӑлнипе тата гриппа аптракансен йышӗ пӗчӗкрех. Паян 38-мӗш шкулти пӗрремӗш класа карантина хупнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Малашне кӗнеке сутакан лавккасенче чӑвашла ҫырнӑ хайлавсем тата та нумайрах пулӗҫ. Ҫыравҫӑсемпе тӗп республикӑри типографи икӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн сентресем йӳнӗ те паха кӗнекесемпе пуянланмалла. Ҫыравҫӑшӑн чи хакли кӗнеке пичетлесе кӑларни ҫеҫ мар, ӑна халӑх патне ҫитересси те. Вулакан йышӗ чакни шухӑшлаттарать хайлав хыҫҫӑн хайлав шӑрҫалакансене. Кун ҫути курнӑ кӗнеке пахалӑхӗнчен те, хакӗнчен те нумай килет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗпе Чӑваш Ен издательствӑпа полиграфи комплексӗ икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ытти ҫынсене хутшӑнтармасӑрах писательсене пӗтӗмӗшле пӗтӗм ҫак ал ҫыруран пуҫласа полиграфи предприятийӗ урлӑ тухса хатӗр кӗнеке туса пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак кӑлтӑксене те хамӑр пурнӑҫран кӑларса пӑрахас тесе унсӑр пуҫне ӗнтӗ писательсене ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ҫакӑн пек соглашение, килӗшӳ тума эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Кӗнеке пичетлес ыйтупа килекен кашни ҫыравҫа Чӑваш Ен хаҫат-журнал пичетлекен комплексра уйрӑм ҫын уйӑрса парса пулӑшма хатӗр. Вӑл вара йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалакана кӗтсе илнинчен пуҫласа кунта кӗнекене пичетлесе кӑларичченех пулӑшса пырать. Ку ҫеҫ те мар, ҫак килӗшӗве ал пусни кӗнеке хакне чакарма та май памалла. Кӗнекесем халӑха тин ҫеҫ 300 тенкӗпе сутакан кӗнеке вот, ман хамӑн кӗнеке илсен вот, вӑтапарман 300 тенкӗпе халь 400 паллахтара сутаҫҫӗ. Килӗшӗве икӗ енпе ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн пичетленсе тухнӑ кӗнекесем пахарах та йӳнӗрех пулмалла. Эппин, вулакан патне ҫул тупмаллах. Ну, мӗнех, лайӑх Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Тухья, хушпу, сурпан, яркӑч. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗсене паян пурте пӗлсех те каймаҫҫӗ пулӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе республикӑра наци думин уявне йӗркелеме шутланӑ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Хальхинче унта республикӑра пурӑнакан 10 ытла халӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Уявӑн тӗп шӑнӑрне чӑваш наци ҫи-пуҫне ҫӗлесе илемлетекен, тӗрри-эрешне тӗпчекен ал ӗҫ ӑстисен тумтирӗ тытса пычӗ. Куракансене Паха тӗрӗ фирмӑн, ҫавӑн пекех Зинаида Воронова, Людмилӑпа Николай Балтаевсен ӗҫӗсем уйрӑмах тыткӑнларӗҫ. Вӗсен тумӗсем чӑваш халӑхӗн мӗн авалтан сыхланса юлнӑ йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ-ҫке. Пуҫ хатӗрӗсемпе, унсӑр пуҫне кӑкӑр-ум эрешӗсемпе те хӑнасем савӑнсах паллашрӗҫ. Эрешлӗ шуҫӑм килнӗ евӗр ума тухсан чӑваш тӗрри ҫӳлӗ тӳпере хӗвеллӗ чӗнтӗр, чуна ҫӗклет-ҫке ҫав тери. Наци думин уявӗ уйрӑмах ҫамрӑк ӑрушӑн пахине, авалхи ҫи-пуҫа ҫӗнӗрен сӗм кӗртни халӑхӑмӑрӑн пуласлӑхӗшӗн тунӑ чи сӑваплӑ утӑмсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Фестивале малашне те ирттерме, унӑн сумне ӳстерсех пыма, унта ытти наци ҫыннисене ытларах явӑҫтарма тӗллев лартрӗҫ уява йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Наци думин уявӗпе тӗплӗнрех пирӗн эфирта чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче паллашма пултаратӑр. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче наци телекуравӗ 19 сехет те 30 минутра экран умне йыхравлать. Вӑрҫма мар, хӳтӗлеме вӗрентет. 80 ҫул каялла тӗвӗленнӗ спорт кӗрешӗвне самбо аталанӑвне Мускавра сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери конгресра пирӗн республикӑри асӑннӑ спорт тӗсӗн ҫитӗнӗвӗсемпе те палӑртса хӑварчӗҫ. Шӑпах Чӑваш Ен самбисчӗсем юлашки ҫулсенче Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Самбопа туслисем паттӑр та хӑюллӑ. Унпа кӑсӑкланакан хӑйне кӑна мар, ҫывӑх ҫыннисемпе тус-юлташне те хӳтӗлеме пултарать. Смоленск хулинче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Харлампиев асӑннӑ спорт тӗсӗн никӗслевҫисенчен пӗри шутланать. Шӑпах вӑл 80 ҫул каялла харӑсах темиҫе кӗрешӳ тӗсне пӗтӗҫтерекен самбӑна йӗркелеме пултарнӑ. Мускаври энергетика институтӗнче 20 ытла ҫул вӑй хунӑ. Паян кашни салтак, кашни офицер, ҫӑлавҫӑ-и вӑл е спецназовец самбопа туслӑ. Ахальтен мар Раҫҫейри самбо федерацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫак спорта аталантарас тӗллевпе темиҫе ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра самбо шкулӗсем проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре асӑннӑ спортӑн икӗ шкулӗ пуррине, чылай районпа хулара самбо секцийӗсемпе уйрӑмӗсем аталаннине палӑртрӗ. Вӗсенче 2000 ытла хастар хӑй ӑсталӑхне туптать. Пирӗн спортсменсем Европа тата тӗнче чемпионачӗсенчен кашни ҫулах наградӑпа таврӑнаҫҫӗ. Самбопа кӑсӑкланакан кашни виҫҫӗмӗш ҫамрӑк ялсенче пурӑнать. Вӗсенче ӑмӑртусем йӗркелеме, тренировка ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм майсем пур. Анатолий Харлампиева сума суса Мускавра пухӑннисем аллея хыврӗҫ. Унтах самбо спортне аталантаракана чыс туса палӑк вырнаҫтарчӗҫ. Унӑн ӗҫне вара малалла та аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ Пӗтӗм тӗнчери самбо форумне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Яваплӑхран хӑраман, йывӑрлӑхра парӑнман, пӗр вӑхӑтрах черчен те хӑватлӑ хӗрарӑмсем канмалли кунсенче пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт тумӗ тӑхӑннӑ тӗрлӗ ӳсӗмри пикесем пуҫласа ҫапла 5 ҫул каялла тӗл пулнӑ. Кӑҫалхи спорт уявӗ пирки малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленнӗренпе сахал-и нумай-и кӑҫал 53 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пӗрлӗхӗн хастарӗсен тивӗҫӗсем анлӑ. Ача амӑшӗсене, ачалӑха, ҫемьене хӳтӗлесси, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳкнисене пулӑшасси тата ытти те. Халӑх сывлӑхне упрасси вара хӑйне уйрӑм вырӑн йышӑнать. Хастарсем хӑйсен тӗслӗхӗпе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине ыттисене ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ спартакиадӑна пуҫласа 9 ушкӑн хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал спортпа туслисен йышӗ 300 ҫынран та иртрӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн кам спорта юратать, кам спортпа туслӑ пурӑнать, вӗсем яланах ырӑ ӗҫсем тума хӑтланаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫакӑн пек пулӑмсене, спорт вӑййисене хутшӑнса ҫынсем пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ, зарядка тӑваҫҫӗ, чупаҫҫӗ, утаҫҫӗ тата ытти тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх япаласене тӑваҫҫӗ. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Ҫынсем пӗрле пурӑнасшӑн, пӗрне-пӗри хисеплесшӗн, пӗрне-пӗри юратасшӑн. Виҫҫӗмӗш, вӗсемпе пӗрле ачисем те килеҫҫӗ. Паллах, уяв чыславсӑр пулмасть. Хӗрарӑмсен юхӑмне уйрӑмах хастар хутшӑнакансем хисеп хучӗсемпе парнесем тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Рябинушка клуба ертсе пыракан Нина Степанова та пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗнчен сехет илни уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет вӑл. Нашему клубу скоро будет маленький юбилей, пятилетие. Ҫитес вӑхӑтра ушкӑн юбилейне эпир паллӑ тӑвӑпӑр. 5 ҫул пулать. Пирӗн коллектив ҫав тери туслӑ. Шӑпах вӗсем тӑрӑшнипе мана паян ҫакӑн пек чыс турӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Тав сӑмахӗ калас килет вӗсене. Кӑҫал эпир коллективпа Сочи хулине ҫитсе килтӗмӗр. Ыркӑмӑллӑх концерчӗсемпе час-часах районсене тухса ҫӳретпӗр. Юрлама юрататпӑр. Спорт уявӗсене ҫулсерен тулли кӑмӑлпах хутшӑнатпӑр. Кунта пуҫтарӑннисем ишме те, чупма та хастар пулнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Волейбол выляма та, дартс, теннис енӗпе те маттур вӗсем. Хӑйсем вара ытларах спорт ташши килӗшнине пӗлтереҫҫӗ. Кӗвӗпе килӗшӳллӗн хусканусем тума яланах хавас вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарта чӑннипех те спортпа туслӑ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ ӳсӗмрисемпе танах шкул ачисем те канмалли куна пӑхмасӑр ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем велосипед ҫине ларса кӗркуннесен илемӗпе киленчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те ҫул ҫӳреве тухрӗ. Мы любим спорт! Спорт – это мы! Спорт для нас норма жизни! Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.